Pur, Krishnanagar, omo to chini Tiprasa area ble. Oro omo tabuk general area khobjak tongkha, omo rokno twi chwng tabuk Greater Tipraland no khobwi Greater Tipraland demand khai tongo. Omoni bade bo yang Bilonia phaising bo town o chini borok Tiprasa kwbangma tongnai tongo. Omoni bade bo chini Tipra hasteni phataro, jemon Patharkandi, Hailakandi, oro bo chini Tiprasa borok tongwi tongo. Amtwi area rokno naino chwng tabuk Greater Tipraland hwnwi je demand issue, omono twino chwng bwskango aguk thangnai. Omono je chwng 11 tarik ni simi je o Bujongno area o nogo nogo thangwi tongmani, joto je lukurok bai kok samani tabuk poito bubagrano support khaiya hwnwi masani khugo phano khwnaya khu. Jotono positively chwngno welcome khaiwi bwskangni je choba chini Greater Tipraland ni tei je chongmari bo jotono chini bubagrano logi rwbainai. Tei omono jodi bubagrano chwng logi rwkhai chini tongthokmani sal tei bisi balok glak. Chini je Greater Tipraland demand manani din tei bisi balok glak. Jemon je bubagrani thansani choba, tabuk sara Tripura ono bubagrani logi rwui joto youth ni, joto senior je government o phaikhe bo bwswk help khaino. Norok omo bwkhao uansugwi naidi. Omono chwng bubagrano logi ma rwnai, je tabuk logi rwi tongmani kahai. Hwnkhe no bubagrano kwplai khe ma tisanai. Thasing da Toni samani bongni area o, hwnkhe orono kutuldi. Amtwi hwnwi sakai norok bo chupchap ta tongdi. Norok Raja oikko nai tongo, phaidi. Sai tongo INPT rokno. Joto chikon chikon party rokno raja tabuk sai tongo. Ei IPFT no joto leader no sajak, member no sajak, NC Debbarma no sajak, phaidi. Pata hujolo, omi ami abar 3 lakh taka salo phai. Raja no phalnai da? Ha? Raja ni rang phalnai de, ni rang chanai de. Oboni bagwi raja sao, o Tripura hawe.